Buat teman-teman yang bermasalah dengan bruxism, yaitu masalah pada saat tidur, gigi bunyi gemerutuk yang bisa mengganggu struktur gigi, mengganggu tidur dan bermasalah. Di sini saya ingin membagi pengalaman. Kalau kita punya masalah itu, cukup melakukan latihan-latihan seperti ini supaya kalau tidur gigi tidak gemerutuk lagi dan terhindar dari masalah-masalah gigi. Caranya dengan mengurut bagian bawah kuping, kemudian di depan kuping ini dilakukan gerakan memutar bisa dilakukan selama 1 menit. Kemudian pada saat siang hari, sepanjang hari, coba usahakan gigi tidak menempel, tapi selipkan lidah di tengah-tengah gigi seperti ini. Sebelum tidur juga saya melakukan seperti itu, menjulurkan lidah selama 1 menit. Kemudian hindari minuman-minuman yang memacu ketegangan seperti kopi atau alkohol. Semoga pengalaman saya ini berbagi dapat menjadi pengalaman yang baik juga untuk teman-teman semua. Sekian, terima kasih.